Isiginnaartutit unnuk manna Naalagaaffit Peqatigiit utoqqarnut ullorititaat oktoberip aallaqqaataani tassa ippassaq ulloqartinneqartoq sammissavarput. Qanorooqareerpat aamma angut inuusuttoq piginnaaneqarluartoq pulaartorisussaavarput. Ja, nunatsinni utoqqaat pingaaruteqaraat. Tassami piorsarsimassutsitsinnik, oqaatsitsinnik, ileqqutsinnillu ilisimasaqarluarput. Taamaammallu ulloritinneqartumi ataqqiniarlugit qujamasunnitsinnilu takutitsiffiginiarlugit sammilaassavagut. Unnuk manna ulloritinneqartartoq qanoq nalliussineqartarnersoq tusagaqarfigissavarput. Nuummi Utoqqaat Peqatigiiffiani siulittaasoq Miinnannguaq Mathiussen pulaartoraarput, tamassa. Ui. Aamma ilanngutassiamik utoqqarnut tunngasumik takusaqarumaarpugut. Ja. Kingusinnerusukkullu utoqqaat oqaaseqartartuat Kiista P. Isaksen attaveqarfigissavarput. Taassuma utoqqaat atugaat inuiaqatigiinnilu pingaarutaat eqqartorumaarpai. Miinnannguaq Mathiussen, tassa illit Nuummi Utoqqaat Peqatigiinni siulittaasuuvutit. Qanoq ippa taamatut utoqqaat ulloritinneqartarnerat? Ila nuanneqaaq ulloritinneqartarnera aamma Nuummi nalliussisarparput. Siornaakkunni qaaqqusisaraluaratta kisianni massakkut nammineerluta uagut ilutsinni nereqatigiillutalu komitéliorluta aliikkusersuisussanik nalliussisussaavarput. Tassa oqarput ilaasortaqangaatsiarlusi, 70 missaaniippusi tassa. 70, immaqa 70 sinnilaarlugit ilaasortaqarpugut. Ulloq qanoq atukajuttarpisiuk? Ullarnani tassa tusiaqatigiinnermi aallartissinnarluta ulloqeqqanut nereqatigiinnerusarpugut. Taavalu ulloqeqqata kingorna tungaanut imaattoq isersimaqatigiilluta nuannaarsaqatigiilluta. Ilaanni qaaqqusisaraluaratta massakkut kisianni qaaqqusinngikkallarpugut ukioq manna ilutsinni nammineq nalliuttorsiutiginiaratsigu. Nuanneq. Isumaqarpaluk. Ja. Arlaatigut soqutigineqarluartarpa? Ila soqutigineqartorujussuusarput utoqqarnut soorunami ullorigamikkit. Soqutigisartorujussuuaat utoqqaat. Aamma nuannaartartorujussuupput nereqatigiillutalu nuannaarsaqatigiillutalu pisaratta. Erinarsoqatigiillutalu. Tassa ulluinnarni aamma sapaatip-akunnerni pingasoreerlusi naapittarpusi. Ilissinnut taanna qanoq isumaqarpa naapittarnersi? Ila nuannertaqaaq ullaakkut qulaaluanut. Ataasinngornikkut ullaakkorsioqatigiinnermik aallartittarparput. Taavalu kingornatigut tussiaqatigiinneq. Taavalu ullup sinnera ataatsimiiffigeqqajunnerusarparput ataasinngorneq. Assigiinngitsunik ataatsimiissutissagut oqallisigalugit. Soorlu aggeqqusassagut imaattoq allallu oqaluuserisassat oqallisigalugit. Taava pingasunngorneq ullaap tungaanut imaattoq erinarsorfiginerusarparput. Taavalu ullup sinnera bingoaqqamik tamanut ammasumik ingerlanneqartarpoq. Sisamanngornikkullu nammineq ilaasortat immersortarpaat, nammineernerusarput, namminneq aalajangertarpaat sussallutik. Nuanneq. Qanoq misigisimanartarpa taamatut ataatsimooraangassi? Nuannertaqaaq assorsuaq taakaniittarnerput aamma utoqqaat nuannareqaat. Kialaannguaq. Iita. Soqutigineqarluartarpa? Ila soqutigineqarluartorujussuuvoq. Ila. Miinnannguaq, illit isummat malillugu ullutsinni inuusuttut utoqqarnik sunik ilikkagaqarnerusinnaappat? Ilikkagaqarnerusinnaapput ila soorlu massakkut eqqarsaatigileraanni uanga massakkut ila ukioqqortusigama. Soorlu perorsaariaasii massakkut ila. Oqartoqartarpoq massakkut meeqqannguaq imaattoq, qanoq oqassuunga. Soorlu piumaffigisarpassuit. Aappassaartariaqanngillat. Kisianni taamaannginnami. Meeqqat killilerneqartariaqarput. Pingaartorujussuuvoq meeqqat killilertarnissaat. Mikineraninngaanniit ilinniartillugit killermik. Inersimasunngoraammik killeeruttarput killilerneqajaanngikkaangamik. Tassa. Tamakkua eqqumaffigineqartariaqarput. Soorlu ila, soorlu aamma takusarpugut uagut meeqqioraallaratta arfineq-marlunut arfineq-pingasunut innartarput. Massakkullu ila meerannguit unnussuarmut tamaani angalasarput ukiukittut. Ila tamakkua aamma eqqumaffigineqartariaqarput angajoqqaajusuni massakkut inuusunnernut. Ukumi soorlu oqariartuutigisat aatsaannguaq eqqaasatit meeqqat killilerneqartarnissaat. Tassa oqaatigivat aamma iseqqammeravit Paarisamut qaaqqusaasimallusi ataatsimeersuarnissamut. Tamakkua soorlu immaqa aamma angusamaarisi. Tassa tamakku eqqartortussaavagut. Naluara iluamik tassa Alaskaminngaanniit aamma tikittoqartussaavoq utoqqaqaterput. Ilagisussaavarput taanna uagut immikkut qaaqqusaagatta tassunga imaattoq utoqqaasugut. Marluulluta. Qanoq misiginarpa aamma taamatut qaaqqusaalluni? Nuanneqaaq, aamma tatiginninnermik takutitsinera nuanneqaaq. Aamma siorna ilaanikuuvugut imminortarneq pillugu imaattoq ataatsimeersuarneqarmat, aamma taakkununnga qaaqqusaanikuuvugut. Torrak. Tusarluarneqarniassasut. Ila. Maanna tassa takusaqalaassaagut Josef Qajangmak ilanngutassiaanik takusaqalaassaagut. Nunarsuarmi nunarpassuit assigalugit nunatsinni innuttaasut ukioqqortusiartornerat tusartaannarparput. Taamatut ineriartorneq ilaatigut tunngaveqartinneqartarpoq meeqqat inunngortartut ikiliartornerannik, ukiunik amerliartortunik inuunerusalernitsinnik, taavalu nunanut allanut nuuttartut inuusussiartornerannik. Aammattaaq eqqaaneqartarput peqqinnissaqarnikkut atugassarititaasut pitsanngoriartorneri, aammalu inooriaatsikkut peqqinnarnerusumik ingerlariuseqarnissamut qaammaasaqariartorneq. Nunatsinni naatsorsueqqissaartarfik malillugu innuttaasut ukiuni 30-ni kingullerni agguaqatigiissillugu arfineq-marlungajannik ukioqqortunerulersimapput. Tassa 29 sinnilaarlugit 1995-imi ukioqarsimariarlutik 2025-imi 36 sinnilaarlugit ukioqalersimapput. Angutit arnallu akornanni agguaqatigiissillugu ukioqassutsikkut assigiinngissut ukioq ataasingajaavoq. Tassa angutit 37-ngajannik ukioqartut arnat 36-ngajannik 2025-imi ukioqarsimapput. Nunatsinni innuttaasut 67-ileereersimasut 2025-imi 4697-iupput. Tamanna 1995-imut sanilliukkaanni 148 procentimik qaffariarneruvoq. Tassa ukiut 30 matuma siorna 1995-imi inuit 67-ileereersimasut 1895-iusimagamik. Taamaalilluni nunatsinni innuttaasut tamakkiisut 8 procentii 2025-imi 67-inik ukioqalereersuupput. Taanna kisitsit 1995-imi 3 procentiusimavoq. Siornatigut inuit 67-ileereersimasut akornanni arnat amerlanerusarnikuusimasut ullutsinni angutit amerlanerulersimapput. Tassa 2025-imi angutit 2517-iupput, arnallu 2180-iullutik. Siunissami kisitsisit qanormita isikkoqassappat? Nunatsinni naatsorsueqqissaartarfiup apeqqut tamanna misissorsimavaa. Tassa innuttaasut ukioqatigiiaanut immikkoortitaarnerat toqusartut inunngortartullu ukiumiit ukiumut kisitsisitigut ineriartornerat taavalu nuttartarnermut paasissutissat tunngasut katiteriarlugit 2050-ip tungaanut innuttaasut 67-ileereersimasut qanoq amerlatigisinnaanissaat eqqoriarsimavaat. Titartakkamik erserpoq 2030-kkut qiteqqunneranni innuttaasut 67-ileereersimasut amerlanerpaallutik 7000 sinnersimanissaat ilimagineqartoq. Taassumalu kingorna ikiliartoqqilerumaartut 2050-imilu 6000 missaaniilerlutik. Naggasiutigalugu kisitsisit nunatta avataanut nutsertarnermut tunngasut takusaqarfigissavagut. Titartakkami takuneqarsinnaavoq ukiuni qulini kingullerni agguaqatigiissillugu inuit 2500 missaat nunatta avataanut nuuttarsimasut. Uani titartakkami takutinneqarpoq inuit ukioqqortunerumaat qassit nunatta avataanut nuuttarsimanersut. Tassa 2024-mi 60-iniit 66 ilanngullugu ukiullit 149 nuussimapput. Taavalu 67-ileereersimasut 75-it nuussimallutik. Nunatta avataanut 2024-mi nuussimasut ukiumikkut imatut agguataarsimapput. Kakkaammi, ilaa. Tassa ilanngutassiaq takullugu qanoq ippa? Tassa utoqqaat amerleriarujussuarsuit. Ilaa, massakkut allappinaajoramikku, naalakkersuilluunniit utoqqaat amerlavallaaqaat. Naa. Ilaa, taanna. Aamma utoqqaalluni qanoq oqassaanga, nikalluallannartutut misiginartarput. Soorlu oqartoqartartut aamma utoqqaanerit tamakku uatsinni utoqqaanerit oqartarput. Sooruna taamannarsuaq utoqqaat imaattoq, pisaraat utoqqaat amerlavallaaqaat soorlu akissaajaannaartut isigineqartutut ilaanni nalilerneqartarami. Ilaa taanna kusanannginnami soorunami peqqikkatta ukioqqortusiartorpugut. Uatsinnut paaraluta inuunikuugatta peqqilluta ukioqqortusivugut. Aamma taanna imaat imminut paarineq qanoq pingaassusia ima erserpoq. Ilaa. Utoqqalisarput inuit imminnut paarilluartut. Tassa qujamasuutissaagaluarpoq taanna. Qujamasuutissaavoq taanna annertuumik imaat utoqqanngorneq. Torrak oqariartuutitit aamma paasinaqqissaarpoq taama oqarnerit. Allatut isiginarsiisalerluni ilaa taama oqarnera. Tusaqqunarpoq aamma. Nå, tassuugu uterfigeqqissavatsigit maanna Kujataanut attaveqarpugut. Hej, Kiki. Hej. Hej. Hej, hej. Ja. Taamatut utoqqaat ulloritinneqartarnerat, iluatsillugu utoqqaat illersuissuattut qanoq utoqqarnut oqariartuuteqarusuppit? Ja, tassa, isumaqarpunga oqaatigissallugu siullertut, tassa utoqqaat tassaapput, tunngaviliisugut, utoqqaat tassaanaanngillat siulivut ullumikkut nukiipput, siunissatsinnillu isumassarsiorfissagut. Taamaammat Naalagaaffiit Peqatigiit utoqqarnut ullorititaanut immitsinnut isumaqarpunga eqqaasinneqartariaqartugut utoqqartagut tassaanaanngitsut, soorlu ulloqartitsinermut nalliuttorsiutissat. Kisianni aamma tusarneqartariaqartut, isummersortarnermikkut, naleqartitamikkut, pingaartitamikkut. Qulakkeertariaqaratsigu utoqqaat pisariaqartitaatik pillugit, arlaannaatuguluunniit pisariaqartitaminnik kiserliilinnginnissaat. Aamma naleqartinneqartutut inissinneqartarnissaat, soorlu Miinannguaq oqaatigivaa utoqqaat misigisarsimasatik pillugit. Isumaqarpunga taanna oqariartuut sakkortoorujussuusoq, taamaammat qujassutissaqarfigeqigatsigu, isumassorneqarnerminni pisinnaatitaaffiillu eqqumaffigeqqissaarneqarlutik ilungersornatik, kisianni inatsisitigut pisinnaatitaaffimmik eqqumaffigineqartariaqartut. Ilumut. Kiki, ukiut marlunngulerput utoqqarnut oqaaseqartartunngoravit. Utoqqaat atugaat eqqarsaatigalugit suut pingaarnertut utoqqaat ullutsinni amigaatigivaat? Ulluinnarni naleqartumik inuuneqarnissaq. Inuttut, nalilittut. Taavalu aamma pisariaqartitsiffimminni pisinnaatitaaffii inatsisitigut unioqqutinneqanngitsumik eqqiitinneqartut. Aamma soorlu ulluinnaqassanngitsut kiserliorlutik, ulluinnaqassasut akuutinneqarlutik, taavalu oqariartitaa kimitoorujussuit, isimalerujussuit, taakkuumatami uagut ulluinnatsinni maannakkut inuunitsinni tunngaviliisuusimasut tassaasariaqarput nalillit. Taavalu sutigut tamatigut aamma akuutinneqartarnissaat, maluginiartarakku uanga annerusumik isimalierfiginagu utoqqalineq taamaattussaannartut isigineqalersimasoq. Soorlu assersuutigiinnavillugu immaqa timitsinni arlaannik utoqqalinitsinni nalaataqarsimaneq tunngavigalugu taqqammilittoorsimalluta imaluunniit puigortunngorsimalluta. Malugisarpara assut uanga ukiut marluk maannakkut suliniut. Tassa utoqqanngorama atigaat taamaapput. Utoqqaanartut isigineqarlutik. Kisianni pisinnaatitaaffeqaraluarput assersuutigalugu innarluuteqalersimaguni innarluutilittut pisinnaatitaaffimminnik eqqiitsumik atuutsinneqarnissaat. Maannakkut taamaasorinanngilaq piffinnik annertuunik ajoraluartumik. Kisianni aamma maluginiakkami ilagivaat utoqqaat naleqartinneqaraangamik pisunullu assigiinngitsunik akuutinneqaraangamik tunniussassalerujorujorujussuit, nuannaartorujussuusartut, taavalu aamma meeqqanut, inuusuttunut, ulluinnarni inersimasunut akuutinneqarfimminni assorujussuaq isumaqartartoq inuuneq. Taamaammat tamakku tamarmik ataqatigiissinneqartariaqarput. Aamma soorlu kisitsisit aatsaannguaq taakkarterneqartut qiviarutsigit tassa peqqinneruleriartorpugut, nunarsuaq tamakkerlugu anguniarneqarpoq aamma Naalagaaffiit Peqatigiit iluanni anguniarneqarpoq peqqinnerulissasugut. Taamaammat isumaqarpunga angusaq kusanartuusoq, utoqqalinerusalernerput, ukioqqortunerusalernerput angusimagutsigit. Taamaammat taakku tamarmik ilanngullugu aamma eqqumaffigineqartariaqartut. Ilumut. Aamma akuutinneqarnerunissaat taanna ilumoortumik, tassa ilumut pingaaruteqarpoq. Uani utoqqaat oqaaseqartartuattut sunik pilersaaruteqarpit? Pilersaarutinni amerlangaatsiartunik peqaraluarpugut, kisianni tassa isumaqatigiissutit tassaasarput ukiut pingasukkaarlugit atuuffissat, soorlu uanga ukiut pingasut isumaqatigiissuteqarpunga, taava illuatungeriit aalajangerpata sivitserneqarsinnaavoq immaqaluunniit unitsinneqarluni. Maannakkut tassa ukioq ataasiinnanngulereerpoq. Kisianni suli angerusutani ulikkaavippunga, tassa taanna isumaqarpunga pingaarnerpaatut uanga maannakkut anguniagassaq tassa utoqqartatta atugaasa piffinni tamani qaammarsaassutigineqarnissaat, taavalu utoqqaat inatsisitigut illersugaanerminni, pisinnaatitaaffimminni illersugaanerminni eqqortumik atuutsinneqartarnissaat. Taavalu peqqinnerulernissamut tunngatillugu suliniarnerni utoqqaat aamma akuutinneqarluarnerunissaat, tamatuma saniatigut soorlu immaqa maannakkut soorlu ajoraluartumik takusarpakka ilai utoqqaat qaammaterpassuasiit inigisartut qimassimanngikkaat. Qaammaterpassuasiit inigisaat eqqiorneqarsimanngitsut. Tamakkuupput minnerpaamik eqqiutinneqartalernissaannut unioqqutitsinertaqanngitsumik angusimassagipput eqqumaffigeqqissaarlugit. Taavalu inatsisitigut maannakkut nutaamik inatsisiliorteqarnerani 2027 pilersaarutaasumik utoqqaat akuutinneqarlutik inatsisissaq taanna suliarineqarluni naammassineqarsimassasoq. Taavalu peqatigiiffiit ingerlalluartut qujanartaqaat tikillugit oqaloqatigalugit ataatsimeeqatigalugit eqeersimaartorujussuuvoq malugisinnaasarakku aamma angusaqartartut assut nuannersunik. Neriuppunga taakkua suli kassarneqarnerullutik imaluunniit unittoorsimappata taakkua eqqumaffigineqarlutik pinngoqqinnissaat soorlu peqatigiiffeerussimappata pinngisamik taakku peqatigiiffeqaqqilernissaat sulissutigineqassasoq. Utoqqaat nukissalissuupput, piumassisunik ulikkaarput, akoorusupput, aamma meeqqanut inuusuttunut allanullu tamanut atorfissaqarteqqaarput suli. Utoqqaat oqaaseqartartuat Kista P. Isaksen, qujanaq unnuk manna peqatigisinnaagassiuk, sulilluarinalu. Qujanaq ilissilu. Qujan. Miinannguaq, qanoq ippa utoqqaat oqaaseqartartua tusarfigalugu? Nuanneqaaq, kisianni taama ungasinngitsukkut maaniikkami utoqqarnut pulaarami imaat ataatsiminngaanniit pingasut tungaanut assorsuaq oqallikkatta tassani ullormi. Nuanneqaaq taamanna naapittarnera. Oqaasiilu nuannertartorujussuullutik ikiuukkumatorujussuullunilu. Tamatta inuttut ataasiakkaatut utoqqaat ulluinnarni pingaartinnerussagutsigit, akuutinnerullugillu. Qanoq iliorsinnaavugut? Ila ukioqqortussalluni paasivara uanga inuit akornanniinneq qanoq pingaaruteqassusia. Oqalulluni aliikkusersoqatigiilluni peqqinnarnerujuuvoq aamma immaqa isaasalerlugu puigortunngoriartornissamut iluaqutaavoq. Ila taanna pingaartorujussuuvoq inuit akornanniinnissaq utoqqanngorluni. Angerlarsimaffimmi kisimiinneq ila utoqqanngorluni aamma eqqarsaatit allanngortarami. Tassa iluaqutigivarsi uuma. Iluaqutigorujussuarparput uagut utoqqarnut akuusarnerput. Maali, uagut aamma nassataqalaarnikuuvugut. Ja. Utoqqaat sammileriaratsigu. Illit assammiut? Ja. Assammiut nassarputit. Tassa uanga anaanagigaluara peerunnikuugami assammiua. Tassa inuunini naammagu uanga kingornunnikuuara. Taava una ilinniartitsisumma tuniniagaa nuannersorujussuaq assammioq. Sunaaffa anaanagigaluata assammiua. Nuannaringaarak ilinniartitsisukkora taanna ilinniartitsisut nuannarinerpaagakku. Ja. Taava imaallaat taamaasillunga aamma tammaviutsortaarpunga ilinniartitsisunni, ilinniartitsisukunniit. Ja. Taava tassa uanga, uagut pialugut suli containeriniikkamik. Taava taamaasillunga internettikkut anisitsivunga. Ningiu ittuga aataagalu. Ja. Ila inequnaq tassa. Eqqaamalaarniarlugit utoqqaat sammilaariaratsigit nassalaarpugut aamma. Ja, ilissi aamma tassa immaqa illit aamma meeraanerninngaanniit arlaannik kingornussinnikuusimassuutit utoqqartarninngaanniit. Uanga meeraaninninngaanniit, uagut meeraagatta 40-mi ila. Sorsunnersorsornissut. Sorsunnersuup nalaani inuunikuugatsigit 40-mi. Taava kingornussassanik eqqaamasaqanngilanga soorunami anaanakkut toqummata ima pigisaanik arlaannik pivugut. Taakku pigisaasa ilaanni tunineqarpugut. Maani ileqqut. Atorneqartartut. Ja. Ileqqut. Ja. Isumalerujussuaruna. Isumalerujorujussuupput. Tassa uanga eqqarsarpunga soorlu ningiuma assammiikkua panimma piumaaraa. Ingerlateqqittarneq taanna. Uanga tassa uku assammiutiga pinnersaatikka makkua. Tassa imaat ernutaqqiutikka oqaluunnikuugakkit aanaqqiit toquppat kingornukkumaarpasi. Mikinerugallarmata. Taava taamaallutik eqqarsapasittorujussuusinnarlutik ornippaanga. Orneriarlunga oqarpoq: Aanaqqiit qaqugu toquniarpit? Tassali pilerigingaarami ila aataqqerti sanaavi imaattoq. Tassa assigiinngitsorpassuarnik peqarama uigaluara ujaqqanik siliisarnikuugami tassa. Kingornussassatik taakku tassali pinermi immaqa massakkut inuusuttuaranngorami eqqaassaarpaalluni. Naa, meeqqamik inequnartarnermi. Inequnartarnermi. Aana. Tassami una isumaqartorujussuusarput. Suu. Ja. Miinannguaq, qujanaq pulaarsinnaagavit. Nuanneq. Ila, imaallammi aamma paasisaqalaarpugut. Una ilikkagara unnuk manna pingaarnertut immaqa utoqqaat akuutinnerulertigit, arlaannik susoqarpat qaaqqullugit, isummersorteqataasigit. Tassami. Ila, taanna nuanneq isuma annitat. Ikiugassaappata ikiorlugit. Maali, qanorooqareerpat angut inuusuttoq pulaartorusussaavarput. Taanna piginnaasanik assigiinngitsunik ulikkaarpoq.